Atia nĩ watinda nesa, kĩo kyaku kyende kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kĩ kya kwendeesya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũtangaasa kyalo Kĩsũi kũkitĩa ũ MCA na kyama kya Wiper Mumbuni North. David Maraga easya Duale na Sha mena ũlũsani, aikũlya EACC ĩkunĩkĩle ũlũsani ũũ. Nzama ya mangavana kũleana na Aden Duale ĩũlũ wa athũkũmi ma UHC kũlika kauntinĩ. Na ene nthĩ Makueni mena mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũthũkũmi wa katiba, nĩngũkũelesya. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkũlĩtye asumbĩ ala methĩĩtwe vo kuma katiba ka 2010, kethĩwa nĩmethĩĩtwe maikatĩĩa na kũkathũkũmĩthya. Asumbĩ ala methĩĩtwe vo katĩ, kuma katiba ka 2010, kethĩwa nĩmethĩĩtwe maikatĩĩa na kũkathũkũmĩthya, tũma woni waku kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩĩsye maũvoo maitũ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwatangaasa kyalo Kĩsũi ta ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũ MCA wa Mumbuni North. Kalonzo aineena ĩsesonĩ ya kũmũtangaasa Kĩsũi ĩla yethĩwa Wiper Headquarters mũsyĩnĩ wa Ilovi, easya kana Kĩsũi ndanolotwa nĩ mũndũ ũmwe, ĩndĩ akwatĩkanie kwĩsĩla ũneenany'a wa andũ kĩvathũkany'o ala moonie kana nĩwe waĩlĩte kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Kĩtheka nũkũtũelesya. Kyama kya Wiper Patriotic Front yu nĩkyeevange ĩsembanĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya wodi ya Mumbuni North, kaundinĩ ya Masaku, na vala kyamwoloota Anton Kyalo Kĩsũi kũkĩlya kĩvevelo kya kyama kĩĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla wĩkwatĩw'a kũtwaĩĩw'a mwainĩ wa 11 mwakanĩ ũũ. Anthony Kyalo Kisoi is our party candidate for the by-election on the 27th. We wish him well. We wish God's blessings and guidance in this very important matter. Nĩ wakati witũ ta andũ ma Mumbuni North, na vaa vai ũndũ ũngĩ, tondũ ĩ journey nĩyambĩĩa, na it is not about ithyĩ yu andũ ma Mumbuni, it is about our mbaĩ yitũ na andũ maitũ Kenya yonthe na mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Kĩla ndonya ũmatavya nĩ kana tũũngamĩte vaa nĩ kana tũsũvĩe andũ maitũ, tondũ nĩtũkandamĩtĩtwe kwa myaka mingĩ. Na sana sana, kĩla ndonya appreciate Ngai nũndũ wa kwoneka nĩ mwana mũini na kũnengwa opportunity nĩ support ĩĩ, na ndiũngama kĩvĩlanĩ kĩĩ kya Mumbuni North. Mũtongoi wa kyama kĩĩ, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaumbũla kana mo ta kyama nĩmekalile nthĩ na kũvikĩĩa wĩw'ano wa nũũ ũla ũkũnewa tikiti wa kyama kĩĩ, ũvathũkanu na syama ila ingĩ ila ineekie kũsakũa ũla ikwenda. After consultations with those who wanted to obtain the party ticket for the by-election scheduled for the 27th, full consultation, yes, because the party did not want to handpick. I'm told all the other parties have handpicked. Yes. Yes. But they are really, it's very unfortunate for them. But the party here has gone through a process of consultation led by Governor Wavinya and our team, the deputy governor who is here. They consulted because we didn't want to handpick a candidate. So one of the people who had consultations is here, Bwana Mwema. Bwana Mwema. If you look at him, he looks like a winner. Yes, absolutely. Yes, right? Absolutely. But after consultation, ameondokea kijana karibu Gen Z type. Yes. Millennial. Yes. I think you'll be the youngest candidate. I don't know. Yeah, yeah. Yeah, correct. The youngest candidate. Ethĩwa Gavana Mutua, Alfred Mutua, nĩwendete mbaĩ ya Mũkamba, nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa nũndũ wa heshima ya Mũkamba, nũndũ wa ngwatanĩo ya Ũkamba, tafadhali umya candidate waku ũla wĩkĩte Mumbuni. Eka ũkae kwenda kũinstall mũndũ, nũndũ nĩtĩsĩ we Vai chap chap na Ruto, vai Mũtũa na Ruto. Na yu vai haja ya Mũtũa na atongoi ala angĩ Ũkamba mwenda ũtũmĩka, mũtũmĩke kwenda kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba. I don't think that is fair. Kwoou, syokai vala mbaĩ yĩĩ nĩ kana tũkwatĩanĩe, wĩsa ĩthĩa twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩtwasonga mbee twĩ ĩmwe. Kalonzo nĩwaweta kana e na mũĩkĩĩo Kĩsoi nũkwosa mwanya ũũ ĩtina wa ala aingĩ mekwenda tikiti ĩĩ kwĩtĩkĩla kũmũkwata mbau. Andũ ma Mũmbũnĩ, twĩ ĩmwe nenyu, ala me vaa mooka ta representatives menyu, lakini kĩla ũmwe wenyu makwona kwa television kana kwa radio makwĩthukĩĩsya, kana makwona ona kwa TikTok kana kwa WhatsApp, nĩtũũmwĩkwatya kana ĩmũkumĩla inyw'onthe nĩ kana mũnyuve mwanake ũũ Anthony Kyalo wa Kĩsoi. Ĩsyĩtwa ĩsu ya Kĩsoi Akamba nĩmayĩsĩ mũno. Ve Kĩsoi ũngĩ wambatĩĩsye vendela ya Kenya. Ambatĩĩsye vendela ya Kenya, Mount Kenya. So, ninakupa mkono wa heri and wish you well. Kĩvĩla kĩĩ kya Mũmbũnĩ North kyatiwe kwĩthwa kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ MCA Gideon Kavuu kũtiwa nĩ thayũ kwĩ mwainĩ wa nyanya mwakanĩ wa 2023. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani na oyu mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027, David Maraga, nĩwavithwa minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale ena mũvĩa wa kũũngamĩa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA nĩmaendeesye mũvango mũvuku wa kũtata kũvw'ĩka ngũa ũng'ei na wasyo wa mamilioni ma mbesa walany'onĩ ũũ wa ũiiti kwĩsĩla ndĩvi sya kĩvindu kwa ũthũkũmi masivitalĩnĩ ma kyeti. Maraga nĩwalũmĩilye mũtandao wa kũthũima ndĩvi kwa masivitalĩ ĩla mathũkũma wa Kenya Master Health Facility Registry ũnavoiwe nĩ silikalĩ kĩeleelonĩ kĩseo kya kũsiĩĩa ene nthĩ mayumbũanĩa ũw'o kũkonĩa ũlũsani ũla ũendee nthĩnĩ wa SHA, na yu enda mũvĩa wa kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, wĩke ũkunĩkĩli wĩyũngamĩe kũkonĩa wasyo ũũ wa mbesa sya mwene nthĩ na ngangany'a kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ maikomanw'a na mĩao. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Maraga nĩwawetete ĩtambya ya mũvĩa wa ũiiti vamwe na SHA kũvosya mũtandao wa Kenya Master Health Facility Registry, ũla ene nthĩ matũmĩie kumbũany'a ũw'o kũkony'a ndĩvi sya SHA syusũe kĩvindu kwa masivitalĩ ma kyeti. Nĩ ĩvango ĩvuku mũno ya silikalĩ kũtata kũvitha ene nthĩ ũw'o na kũvw'ĩka ngũa ũlũsani wa kĩtai walany'onĩ ũũ wa ũiiti. This is not only a cover-up of heinous crimes against Kenyans, but also a gross breach of Kenyans' constitutional rights, as these are sites that keep and verify government records on hospitals and healthcare centers. This comes after revelations that hundreds of millions of shillings were disbursed to ghost facilities and non-operational health institutions across the country. Ĩngĩ, Maraga ewetete ĩtambya ya minista mũvĩanĩ ũũ Aden Duale vamwe na ateti amwe nthĩnĩ wa silikalĩ kũendeea kũlũmĩlĩĩlya sivitalĩ ii syavingiwe tene nĩ ũvũngũ mũthei, no kana kũvinga ene nthĩ metho maikone kĩko ũthũkũminĩ wake. The Cabinet Secretary for Health had indicated to Kenyans that the ghost facilities were closed in May, yet there is evidence that they continued to receive public funds in June, July, and August. The question that remains in the minds of many Kenyans is this: how can such a brazen and persistent theft of public resources be normalized by the government and explained away as an oversight? How can the CS in charge of health and the management team at SHA continue to be in office after such expose? Na yu enda mũvĩa wa EACC ũthaĩa tũ na kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũkony'a wangangany'a wa SHA. Aiweta President William Ruto nĩwĩsĩ nesa vyũ kĩla kĩendee. Paying huge sums of money through SHA to ghost hospitals and fraudulently registered facilities, while really hospitals struggle and Kenyans suffer, is not a matter of negligence. It is a betrayal of the Kenyan people. In the circumstances, we call upon EACC to carry out investigations and prosecute all those involved. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC the raw, I mean, intelligence information he has for them to investigate. All these, I mean, SHA is something he has urged Kenyans to get into. So he knows the whole system. So when all this is happening, this is not happening without his knowledge. Ĩngĩ nĩwenda moko aa ma EACC mamũvikĩe mbee Minista Aden Duale aiwete na makũlyo maingĩ ma kũsũngĩa vamwe na ũũngamĩi wa SHA, na nĩ lasima osewe matambya mai ma kĩmĩao na mĩtũkĩ. Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law, whether they sit in the ministry, in the professional oversight bodies, more so the medical council, or within SHA itself. This money didn't just move from SHA or the ministry without anybody actioning that. And what we are calling, what we are asking EACC to do is, who are those involved and why has action not been taken, including action against the minister? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kwĩ ĩyoo kũweta mbee wa maovisa 7,000 ma ũiiti Universal Health Coverage, U, ta mekwĩthĩwa mayĩĩvwa nĩ silikalĩ sya mũtiũko ungu wa mũvĩa wa ũiiti, ngwatanĩo ya mangavana matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũiiti Mũthomi Njuki nĩmaleana na ĩtambya yĩĩ. Mũthomi aineena na andĩki ma maũvoo easya silikalĩ ya katĩ na ĩla ya mũtiũko syaĩlĩte kũthũkũma syĩ mũamba kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ti silikalĩ ya katĩ kumya mwolooto kwĩ silikalĩ sya kaunti. Mwene kĩvĩla ũũ ayasya nzama ĩĩ ndĩnaakonw'a nthĩnĩ wa ĩtambya ya kũthiana kwambĩĩa kũĩva maovisa aa ma mbee, aa mbee wa 7,000 ma ũiiti. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mwene kĩvĩla ũũ wa kamiti ya ũiiti ngwatanĩonĩ ya magavana Mũthomi Njuki oonena na andĩki ma maũvoo nũwetie ngwatanĩo ĩĩ ndĩkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kwĩ ĩyoo, o ta ũndũ ũkũelesya. The statement that was issued by the cabinet secretary, while acknowledging the ongoing collaboration between the two levels of government in addressing the management of UHC staff, the Council of Governors wishes to clarify that it does not concur with the Ministry of Health position expressed in the press statement yesterday. The press contradicts the previously agreed position between the national government and the Council of Governors who represent the county governments. Mwene kĩvĩla ũũ aweta ũneeni wa minista Duale ta ũvĩtũkanu na wĩw'ano wa silikalĩ ya katĩ na ila sya mĩtiũko maũndũ makonetye maovisa ma ũiiti. On the transfer of universal health coverage staff, it was agreed that the Ministry of Health would allocate adequate resources as per the approved SRC salaries scale before the transfer of the payroll to the county governments. Since the contracts are still valid, the decision to transfer the staff at this time is premature and untimely. Number two, on verification of the UHC staff, the report on the verification exercise of the UHC staff has not been validated and officially shared, and therefore the process of transfer that the ministry is proposing is not agreed upon. Thirdly, on payment of gratuity for UHC staff, the UHC staff currently are engaged on contractual terms and are entitled to gratuity. The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for UHC staff before the transition to county governments. The council reiterates its earlier commitment to absorb the verified UHC staff and facilitate their salaries in line with the approved SRC salary scales once the allocation of the resources have been disbursed to the counties as well as the gratuity obligations have been honored. Nĩ vala yu ngwatanĩo ĩĩ ya magavana yendekethya mũvea ũũ wa ũiiti kũatĩĩa mawĩw'ano ala metĩkĩlanie no kenda kũĩkĩĩthya maovisaa ma ũiiti nĩmathũkũma kwa ũuu. Ladies and gentlemen, the Council of Governors recommends that the national government, through the Ministry of Health, allocates and channels the attendant resources to county governments through DORA to facilitate the absorption of UHC staff as per the county HR policy, failure to which the absorption of UHC staff will be unattainable. The Constitution provides that both the levels of government should relate on the basis of consultation as opposed to directive. The Council of Governors reaffirms its commitment to working collaboratively with the Ministry of Health to resolve all the matters related to UHC staff and the management of the same in the spirit of partnership and in the best interest of strengthening health services delivery across all the counties. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. No kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana kya katiba ka Kenya ka mwaka wa 2010 kĩthũkũmĩthĩtw'e myaka 15 ĩtina wa kũnĩwa kula na kũvĩtũkĩthw'a. Ũu nĩ kwĩanana na ene nthĩ ma kaũnti ya Makueni ala mekwasya asumbĩ elĩ ala methĩĩtwe matongoesya nthĩ ya Kenya ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a methĩĩtwe maithi ũvathũkanu na katiba kaa kwa kũlikĩlĩĩla mbunge, koti na mĩvĩa ĩngĩ yĩũngamĩe kũema kwathũkĩa ilovia ũndũ vaĩlĩte sya kaũnti na kũthi ũvathũkanu na haki sya mwene nthĩ. Ken. Mpaka ata mũtiani nĩkanengaa 3 ĩũlũ wa 10. Nĩw'o woni wa namba nene ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni kũkonya katiba kala kavĩtũkithiwe myaka 15 mĩvĩtũku mwakanĩ wa 2010. Kĩndũ kĩla kyakonanywa na kĩtumi kauta kya mbee nĩ ũkosekanu wa mĩvaka katĩ wa ngava itatũ sya silikalĩ, vala maweta ovisi wa president nĩwalikĩle na kwĩkĩa mũvuko ũkava wa mbunge na ũla wa koti. Ruto nĩwe wavingaa katiba, kwoou ndaĩ na wĩa nako. Nake Raila nĩwe wasukumĩte katiba ĩvĩte. Na ũmũnthĩ me kwa vamwe. O yuyu nĩtũkwona kana Ruto nĩwoosie itengo syonthe ila independent, amba kwamba kwose mbunge ĩkĩa mũvuko. Asyoka ĩngĩ, asikya maakama matw'ĩka nĩmambatanga, aĩ matilĩla ũvoo wa capitation yoo. Na yu kũka ũvikĩĩa vuvu, nĩtũkwona tũtaendee nesa, nũndũ twamanthaa katiba kwondũ wa ũtumanu, ũvoo wa afya, na ũvoo wa maeconomy. Na oyu economy yĩendee naĩ vyũ. Ĩla ũmea malikile ivĩlanĩ, nĩmathelile katiba ũtee, namo maũngama na akili syoo na ilĩko syoo ila siendee na ũthũkũma oyu, ti katiba kevo. Nũndũ nũkĩla ngaseũvya mwĩao wakwa kando na ũla ũtũaa wa katiba, na ngĩsĩ no natũla. Kwa mũfano, nĩtũkwona mbunge nĩyalikĩlĩilwe, ndĩna ũla wĩtawa Uhuru, ndĩna ũthasyo yĩkĩte kũtawalwa nĩ mũndũ na akili syake. Kala ketawa katiba kayatĩwe, koti sitũ nĩtũkwona silikĩlĩlwe. Koome kĩla ĩvinda yonthe atinda atetete, akyasya koti we kolikĩlĩlwa nĩ independent, lakini akalikĩlĩlwa ũkethĩa eeka kũlingana na kĩlĩko kya mũndũ nĩkĩkwasya, ĩndĩ ti ũtongoi. Mbunge ndĩ uhuru, mbunge ndĩ na ũthasyo, yĩvĩtũkĩthya kĩla mũsumbĩ ũkwenda. Nĩmo ta masakuie makatũtetee, makatũrepresent mbungenĩ, lakini ĩ mbunge yatw'ĩkie no ta mũsumbĩ, nũndũ mũsumbĩ kĩla ũkwenda nĩkyo ũkũvĩtũkĩthya. Kya kelĩ, nĩtĩkwona mawaziri, mawaziri ma tene nĩmathũkũmaa. Kĩla waziri aithũkũma na wĩa ũla ũkũtethya. Tĩnasa kwĩ wanasiasa matw'ĩka mawaziri, weethĩa vai kĩndũ meũthũkũmaa, wĩa woo makwatisye siasa na mekũna siasa. Katiba kala taseũvĩtye kayaĩlye ũu. Vala katiba kau kanenganĩte mwolooto wa silikalĩ ya katĩ kũnengana kĩnyiva kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wayo kwa silikalĩ sya kaunti. Ene nthĩ aa maweta silikalĩ ya katĩ vayĩ ĩvinda yaesa kwĩanĩsya kĩ na vandũ vake ĩseleasya ilovia ii, na ĩkatuma ite mbĩanĩu kĩndũ kĩla kyothothetwe ũthũkũmi mũthũku wa silikalĩ ii sya kaunti. Counties, nĩtũkwona mbesa ila syonthe sya devolved counties nĩ vaikĩla syũka syĩ nzelĩ, mavinda angĩ syĩle ũvika, nakyo tũkwona masivitalĩ maitũ mate na ndawa, andũ maitũ mendee na ũkw'a, na mendee na ũthĩna nũndũ wa mowau. Agriculture the same, nĩtũkwona onayo nĩndikĩlĩle ũĩmi, nũndũ ona aĩmi maikwataa chochote katika area ĩno ya kũu kwitũ Makueni. Kũu nĩasya ata, ngakoma na mũsumbĩ, oyu nĩmwĩa atĩĩ, mũsumbĩ, katiba kasyokewe, kala twatiie, na vala vethĩa vaendie naĩ, twiseũvye, twirekebisha, na tũiendeea nesa na katiba kaitũ, nũndũ no kaseo. Teka ũtũla katiba o twĩsĩ nĩtwatũla. Mbaka mbunge oyu nĩwambĩĩie kwĩkĩa lawama. mambunge makwatie kũongwa, naku nĩwe ũkwatie kũuĩa ufisadi vau State House. Na watw'ĩka nĩwauma vau, mambunge matei kwĩvũa, na ala meũnengane lĩu, na andũ ala angĩ ma mindo, ma itengo ila ingĩ syaĩlĩte nĩ kwĩthĩa itiũngama. O na volisi oyu nĩweekĩie mũvuko, ndyaĩlĩte nĩ kwĩthĩa yĩneena. Kũtũlwa kwa haki sya ene nthĩ mũno sya kũkomana na kũandamana kwa mũuo kwĩtĩa haki syoo kwĩweta kana lisitinĩ ya syĩndũ ila ivalũkĩtw'e katibanĩ kaa. Kĩĩ kĩyumĩlile mũno kavindanĩ kala namba nene ya amũika ĩnooiwe na kũtekwa nyondo ĩvindanĩ ya maandamano ma Gen Z mwakanĩ ũũ na mwaka mũvĩtu, maandamanonĩ ma kũleana na mũswada wa mbesa. Ĩvindanĩ yĩĩ Ruto nalikile kĩvĩlanĩ, haki sya ene nthĩ syĩthĩĩtwe itheetw'e nthĩ, andũ makũawa, o na kũvikĩĩa minista mũima, o ti mwĩsĩ ũsomete mĩao, ayasya andũ mavangwe maaũ, na ũla ũngĩ ayasya andũ moawe. Kũu nĩtũkwona katiba kaa vai vandũ kaendete na kayĩũthũkũmĩthw'a, o na vala nĩ kaseo. Kwoou kĩla tũkwenda mabadiliko mũna mũnango nĩ ĩũlũ wa nzĩa ya kumya andũ onthe twasakũie yĩmbwe yĩ laisi, nĩ kana wĩnthĩae o na mwaka ũmwe kana myaka ĩlĩ, mũndũ ũsu twamũnenga ĩvinda ya ũthũkũma ĩmwe kũthũkũma, ũkethĩa nĩtwamumya mĩtũkĩ na ĩtwamwĩnũkya. Nũndũ twekala tũndũ tũendee, mo monaa mathi mbungenĩ methi kwĩkĩwa mĩvuko, mainengewe mbesa, maithua na mayũka kwonga andũ ĩvinda ya siasa, na mayosa kĩvĩla. Kyu ti kwena ĩtakĩlea. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kumana na ũalyũku wa maũndũ ma kĩsomo masukulunĩ, na mũno mũno ilasi sya junior secondary school, yu nĩvatonyeka alimũ aingĩ makethĩwa mayĩsĩla ĩvinda yũmũ ĩũlũ wa masomo ala meũnewa kũsomethya amanyĩw'a. Ũyumbũlwa nĩ George Mambo, ũla nĩ mwalimũ wa kũya Matũngũlũ na ĩngĩ ũendee kũmelelya mata mwanya wa mwene kĩvĩla nzamanĩ ya Kuppet kaũntĩnĩ ya Masakũ, ũla waweta kana nzama ya TSC yĩthĩĩtwe yĩandĩka alimũ ma masomo ma science ateo mavika masukulu mainewa masomo angĩ ma humanities. Boniface nũkũtũelesya. George Mambo aelesya kana kĩla kĩendee naoneka masukulunĩ maingĩ ma sekondalĩ sya ĩtheo kana JSS nũvathũkanu na mĩtalatala ya nzama onekani TSC, na alimũ aingĩ melasimĩka kũsomethya masomo ala matasomea me imanyĩsyonĩ nene. We have seen the guideline for recruitment of JS teacher, intern teachers, and we have seen it. It has some issues. There is unfairness, more especially on subject combination. TSC has given a guideline that they are going to employ science teachers. These science teachers, when they are employed, they go and teach humanity subjects. Ĩtambya ya kũnenge alimũ mwanya kũsomethya masomo ala matasomea me masukulu aweta kana nĩtonya kũete ũvalũku kwĩ amanyĩw'a. Like now, we have a chemistry maths teacher trained, going to teach Kiswahili and geography. Now, we are wondering what is the end results. These teachers, they are straining. In fact, the environment, it is unconducive to them, making even learners to get poor results. Kana kũmatulya ngoo na kũkwata ũvalũku nthĩnĩ wa kwĩanĩsya ndoto syoo. Therefore, in fact, the TSC is preparing a serious issue. They are now going to have a crisis the next, let's say, 10 years. It is discouraging students who are joining universities from taking humanity subjects. So we are wondering what the union is doing as far as fighting for welfare of teachers. Even if the teacher has not been employed by TSC, they are supposed to defend these teachers who have graduated. Ĩngĩ kũla nzama wandĩkani TSC vamwe na ila syaũtetea mavata ma alimũ maĩkĩĩthya kana alimũ ala mekalĩte ilungu ya saa nĩmakwata myanya ya ũsomethya kana kũandĩkwa. Ĩweta kana ve na ũndũ wĩ na makũlyo maingĩ kwona alimũ mayuma masukulunĩ na kũandĩkwa mĩtũkĩ, ateo aingĩ mekalĩte ilungu ya saa mataaĩsa ũkwata mawĩa ma kũtũa. We need equity and fairness, not only in remuneration in terms of salary, but in terms of employment. These teachers, they need to be employed. Now, we are seeing a graduate of, let's say, 2024 being employed, leaving behind somebody who graduated in 2018. Now, somebody who graduated in 2018, they are tarmacking, looking for employment. They are working under POM when a fresh graduate is being employed, and it is a problem. And we want the union to stand firm. I have not seen anybody who is the union leader in any branch talking about it. They are not seeing, wamelalia tu masikio. So, tunawaomba waamuke, watetee walimu. Hata kama mwalimu hajaajiriwa, bado ni mwalimu, bora ako na TSC number. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Boniface metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Endeea na kũneena naitũ kwĩsĩla 23915 mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, ũtũtavye kana asumbĩ ala methĩĩtwe vo kuma katiba ka 2010 kambĩĩa kũthũkũmĩthw'a nĩmakaatĩĩe na kana nĩmakathũkũmĩthĩtye. Twĩthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa 8 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 27 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 28 twĩ Kitui Muli Mall, Noluvambe ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 29 twĩ Masakũ Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya wingĩ wa andũ nĩwakũsĩwa mũsyĩnĩ wa Kitui ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a masyokethetye sukulu, mateleva ma sacco kĩvathũkany'o maithingĩlĩĩla vata wa kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ kũsiĩĩa mbanga. Kavindanĩ kaa kambuni imwe sya ngalĩ nĩsyambatie ilovia sya kũĩvĩa ngalĩ, ĩndĩ imwe iyasya vai na vata wa kwambatya ilovia ii o na kũtw'ĩka amanyĩw'a nĩmaendete masukulu. Onesmus. Ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya ũkui va mũsyĩnĩ wa Kitui nĩkyakũsĩwa amanyĩw'a masyokethetye masukulunĩ kwa tamu wa katatũ mwakanĩ ũũ. Mateleva ma ngalĩ sya ũkui me vo ma sacco ya Kina maweta kana ĩvindanĩ kwĩna wingĩ wa amanyĩw'a malelũnĩ, nĩmendaa atũmĩi ma malelũ ĩvindanĩ kwĩna wingĩ wa amanyĩw'a na kwĩna savalĩ mbingĩ malelũnĩ kũatĩĩa mĩao ya malelũ kũsiĩĩa kĩvũvũano lelũnĩ kĩla kĩtonya kũete mbanga. Mimi kama dereva wangu, kulingana na vile mimi nasimamia sacco, wazingatie mambo ya sheria ya barabara. Kwanza, speed. Uzuri ya magari zetu, kuna track na chairman wetu anajua, anaonekananga pale kwa ofisi. So hakuna vile dereva anaweza fanya blunder. Yo, tumefuata sheria zote za NTSA, kila kitu tumefuata. Imwe sya sacco sya ũkui va mũsyĩnĩ wa Kitui nĩsyambatĩsye tikiti kumana na wingĩ wa amanyĩw'a ala mesyokethya masukulu, ĩndĩ imwe sinavikĩa na kwambatya tikiti kwa kĩla syaweta kana vai nona kĩtumi kya kũvinyĩĩa amanyĩw'a vamwe na asyai ĩvindanĩ amanyĩw'a masyokethetye masukulu. Na ũla ũndũ andũ mendee na kũka nĩ mengĩ, lakini mai na mbesa, na twĩ na mũvango wa kwĩsa kwongela ngalĩ, nũndũ twongela ĩtha tũtethwa andũ ala tũkuaa kĩla ĩvinda. Mũno mũno ithyĩ andũ ma Naekana nĩtũatĩĩaa mĩao ya lelũnĩ, nũndũ nĩ mateleva maitũ nĩtũmatwaa sukulu makwĩsa kũandĩkwa wĩanĩ. Na vai mũndũ wĩsa kũkua andũ nesemba nĩ kana asyokee andũ. Sacco ila syambatĩsye tikiti vaa Kitui syĩlasimĩthya asyai kũmantha ũndũ syana syoo syũvika masukulu kwa kũlika mũvuko mũnango na kwongela tikiti ũla ũkwendekana, no kana amanyĩw'a maikakose kũlivoti sukulu ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Lakini we are normal price tu. Mapema Machakos 400, Nairobi 500, but we are doing good. So kama Masai, inasimamia na KISA, na unaona ndio hii imejaa. Ya kwanza nimepeleka gari, hii ni ya tano. So hii iko kwa shimo ya sita. So tunaendelea hivyo. So the only thing tu tunahimiza wazazi wakuje, tutaongea. Kuna sacco mingi, naweka fixed price, kisema 700 fixed. But si kama na KISA, tunaona sasa unaweza beba aje mtu wa Munyu, Masii, Machakos na 600. So unaona huyo mzazi amekuja na analia, unawekea hawa 400, Machakos, ama 500, ama kuna rush, Nairobi tunaweka 700. Then maisha inasonga. Ni mambo ya kuelewana. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai mendeka kũnenga yanya ya mbee syana syoo ngalĩkonĩ ya kĩsomo, mayendeka ĩngĩ masũvĩe syana syoo, na mũno kũkonĩa mĩkĩĩle ya ngũa ĩvindanĩ yĩla syana ii syĩ sukulu. Wĩto ũũ waumw'e nĩ ovisaa mũnene wa kĩsomo sub-kauntinĩ wa Yatta, Ann Nyawĩra, kavindanĩ kala evikĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Mamba Kĩthimanĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũsu, Joseph Kyalo. Kavindanĩ kau, nake ovisaa mũnene wa mũvĩa wa kũandĩka alimũ TSC sub-kauntinĩ ya Yatta, Tekla Tupeia, nĩwaumanĩa vanene syĩko sya kũnyamaw'a na kũvukw'a kwa syana sub-kauntinĩ ĩno. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineenea sukulunĩ ũũ wa mũsingi wa Mamba kavindanĩ ka kyathĩ kya kũvingũa nyũmba ya ũsomea maũndũ ma science, ovisaa ũyũ wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Yatta, Ann Nyawĩra, nĩwamenda asyai maĩkĩĩthye nĩmaia mbee kĩsomo kya syana syoo. Aiweta silikalĩ na ianda ingĩ nthĩnĩ wa mũvĩa ũyũ wa kĩsomo nĩsiũtethya wĩa. Ni lazima wazazi wajitahidi kutembea na walimu, kusapoti shule ndio wasome. Serikali itafanya kazi yao, walimu wanafanya kazi yao, na me, I'm here representing the Minister of Education. Mheshimiwa atafanya kazi yake. Watu watakimbia, waitishe bursary, waitishe kila kitu, watafanya kazi yako. Wewe kama mzazi utafanya kazi gani? O ta ũu, Ann nĩwatũla mũtĩ asyai kwa kũlekeleelya syana, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya mĩkĩĩle ĩla syĩ masukulunĩ. Ayenda kĩla mũsyai aĩkĩĩthye mĩkĩĩle ya syana syoo nĩ ya kwendeesya. It was very painful nikiona mtoto, wacha tuongee ukweli hapa, hata akiwa wapi, mtoto amevaa kiraka at this hour. Na nyinyi nikimwangalia namna hiyo, hakuna mtu ana kiraka. Kuna mtu mnaona ako na kiraka hapa sasa? Kwa nini huyo mtoto wako avae hiyo short ikiwa namna hiyo? It's very embarrassing. Kununua trouser ya mtoto, hata ukisema utasave pound, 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 ndio mtoto wako akuwe mzuri namna hiyo, ndio mtoto wako avae sweater akuwe na hiyo courage ya kukuja shule na kufiti na wale wengine. Umeamuka, nilikuwa najiuliza tu, wewe mzazi, bahali yako, jiulize. Saa zile watoto wamekuja hapo, uliona mtoto wako hapo? Ulifurahia? Ngalĩkonĩ ĩngĩ nake Joseph Kyalo, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu, nĩwatũla mũtĩ asyai kumana na imwe syoo kwĩtha iitĩa sukulu. Aiweta kĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa kĩtumi ila syĩthĩĩtwe iyothoothea kũvalũka kwa syana mĩtianinĩ. Walimu wamekuja, wamefunza watoto 50 na watoto 20 wako nyumbani. Hao 20 ndio tunataka kujua watapita namna gani. Na wewe mzazi mpaka uwajibike, utatueleza, because, Madam Sub County Director, we are not going to deal with the crowd. We are going to deal with individuals. Ili tujue, kwa sababu syllabus tulicover over the holiday, mtoto wako atakuwa at par with the others namna gani, atafikia wale wengine kivipi, ili tusiangushe shule. Na wakati mtoto anaanguka, wewe mzazi mwenye wako hakuja tuition, you are the first one to complain. Wewe ndio unakuja namba one, unasema walimu hawafunzi, walimu hawafanyi kazi yao, na wazazi wengine walijitolea wakasupport walimu. Kwa nini wengine wanapita na wako wanaanguka? Kwa sababu wewe hauwajibiki. O kavindanĩ kau nake Tekla Tupeia, ovisaa mũnene wa TSC Yatta, aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwatũla mũtĩ syĩko sya kũnyamaaw'a na kũvukw'a kwa syana sya sukulu ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa vaa sub-kauntinĩ ya Yatta. Mtoto ataishi na hiyo stress ati mimi nilidefilewa na mzee na katoto ni wa grade 2. Hiyo kitu unaweka wapi? Huyu anastahili aweke risasi, si ndio? Hivi tu ta, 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 ta. Enda mahali unajua. So wacheni watoto wakuwe watoto, eh? Let children be children, let them grow nicely in the society. Allow them to be children. Allow girls to be girls. You can imagine a man who defiles a grade 2 child. Si ameharibia huyo mtoto maisha? Huyo mtoto uterus inatoka. Wamama mnajua hivyo? Uzazi ya mtoto inafanya nini? Huyo mtoto hatawahi zaa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na tũiminĩa nthĩ ya Kenya na ikundi ya The Ismail Imamat ũmũnthĩ nĩmeekĩa wĩw'ano wa ũthũkũmi maũndũnĩ ma ũiiti, kĩsomo na kũkita na ũalyũku wa nzeve. Kĩĩ kyeekĩwa kavindanĩ kala Mũsumbĩ Ruto weethĩwa na ũmbano na His Highness Prince Rahim Al Husseini Aga Khan the Fifth, Imam mũtiĩwa wa 50 wa the Shia Ismaili Muslims, kũũya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũsumbĩ Ruto easya yĩĩ nĩ ĩvuso ĩseo ya ngwatanĩo kũvikĩĩa ngolu sya Kenya na ikundi yĩĩ nthĩnĩ wa silikalĩ yake. The memoranda of understanding we are signing today build upon this rich legacy of engagement. They reflect the depth of the relationship between the Ismaili Imamat and the Republic of Kenya, and they signal a shared ambition to make that relationship even more impactful. Our goal is to work alongside the government as you tackle the emerging challenges of climate change, urban regeneration, and delivery of public services. Our approach will be to ensure that our programs are meaningfully aligned with Kenya's national priorities and the bottom-up economic transformation agenda. As in the past, we will continue to mobilize not only our own institutional capacity and resources, but also those of our international partners and investors for Kenya's benefit. As we celebrate this landmark moment, we equally look to new opportunities to deepen our collaboration in areas at the heart of Kenya's transformation. We welcome your partnership in affordable housing, a flagship initiative that will deliver safe and dignified shelter to millions, while creating thousands of jobs, stimulating industries, and expanding opportunities for small enterprises. I just showed you what we are doing. We have 200 sites of affordable housing going on in Kenya as we talk. This month, I will again be giving keys to another 5,000 Kenyans right here in Nairobi as part of that program, both for social housing and affordable housing. Very cold season. Na nĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo ĩũlũ wa ĩkũlyo ĩla nĩũkũlĩtye kana katiba nĩkekwatĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Wasĩtye katiba ka Kenya kayĩatĩĩawa, ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku. Na ĩndĩ vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthane ĩngĩ kwandanĩ kwa mwĩĩ.